Subi suela ke ta subi kia, nos ta palo tur dia. E gasolin ta hopi caro di berdad. Bo ta sintié ku bo ta pone bintisinko florin e ta e ta yega pa nada. I don't have any money left in my cartera. E aumento di gasolin ta esun ku ta batiendo mas fuerte na porta di nos siudadanonan. Tin hende ku ta biba na San Nicolas ku a konta nos ku nan ta pone 70 dòler pa bai trabou i na momento ku nan ta kla di traha pa bai bèk San Nicolas nan tin ku yena un otro puchi di gasolin pa asina e empty no grita riba nan. Terrible. Terrible? Yeah. Because there will be no money to put gas in it. Because right now this is my loss. Because every day the price is skyrocket. Sometimes I have to be begging them money for gas. I feel so shame. Mi sa berdad e gobierno tin cu haci algo cu esey pasobra ami no por di berdadero of mi tin cu laga e auto para anto mi yu duna mi eso chikito pa evita e gasolin. Ami ta haya e gobierno mester stipula un cos pa nos, un transporte publico. No, cada dia e bida ta mas caro akinan. Ya. Nos mester semper lucha y lucha, no? Tur dia nos mester lucha pa saca adilanti e famia, pa saca, pa sali adilanti, no? Dimas, dimas, dimas alto. Hopi dimas alto. Dus mi no sa te, te, te na unda nan ta bai keda subi. Pasobra tur ora tin aumento, aumento, pero nunca nan ta bisa di baha. Wel, mi ta kere tin hopi kosnan ku no mester pone na òrdu promé i purba di solushoná e bida di nos promé. E pueblo ta hopi, mi ta tende hendenan ku hopi krítika, mi konosé hopi hendenan tambe ku ta pasando malu. Aktualmente mi ta saliendo for hospital i den hospital ku mi ta bishitá algun otro hendenan tambe. Tur ta papia, nan ta bay cas awor aki con nan ta bay worde atendi pasobra e placa no ta yega pa locual cu nan mester bay adapta nan mes awor aki pa nan bira miho. E ta hopi dificil, vooral pa hende grandinan, hopi dificil. Costo di bida a subi, tur cos a subi, pero por ta nan por kijk door de vingers y haci e onderstand un tiki mas razonabel, no, cu hendenan toch por halu rosea. E ta fastioso, ya, nos ta traha duru i ya, e ta kaba di biaha, no? E ta fastioso, e ta fastioso. Nos tur ta traha duru pa nos paga nos debenan, pa nos paga nos konan i mitá bo por bisa di nos salario ta bai den gasolin so ke men. E ta hopi fastioso. Mester bin un kambio, sigur mester bin un kambio. Ami lo bisa ku ta gobièrnu tin ku tuma e promé stap pa yuda nos paso at the end of the day no ta gasolin so ta subi, tur kos ta karo na Aruba ke men. Ya, e ta imbibabel, ban pone asina. Mucho caro, tur mi ganashi ta bai na gasolin. Nada, nada ta keda pa mi. Cuanto bo ta gasta ongeveer pa luna? Setenta i, pa luna si mi sa, pa dia 75 shen florin sigur. Shen binti sinku florin na gasolin. Di ki manera esaki ta afectando bo? No, di tur manera, di tur, di tur style. Di tur style. Di parti nan yuda nos, nan ta nek nos mas. No, bo, barketo. Suave. Gasolin ta olie stinky tambe ke men di e koe ta mane verdamp gewoon, sea.